機関との支払いの仕組みをステーブルコインでつなぐということで、この大口の部分をですね、効率化をしていくと、仕組み作りはしっかりと進めていくと。日本でもステーブルコインの広がりを見せ始めているわけですけれども、課題としてはどのようなことが挙げられるんでしょうか。はい、ステーブルコイン、ここまでお話しでした。この1年間の書籍のベストセラーが発表され、人気絵本シリーズの第3作「大ピンチ図鑑3」が総合で1位になったほか、文庫のジャンルで映画化され大ヒットした国宝が1位になりました。
ale wiesz co, bo ja myślę, że większości nie będzie widać, bo było zbyt ciemno, żeby twarze ochwycić. Myślę, że to jest, żeby...
No i jeszcze trzeba coś fajczyć, nie? Ostatnia szansa.大宮祇園平安神宮へ参ります。次は鴨川中学前、鴨川中学前。